Kube bengikhona kukuhlabelela ngabe ngitsi iNkhosi inemandla. Sewungatihlabelela-ke ngekuthula nangekwetsemba. Ngake ngatsi ngalelinye langa ngatikhandza ngenyukela imoto ngatsi seyiyabhajwa. Ngatikhandza ngazutsi manginyatsela kufuna nami ngihle ngifuca ngibambe nesiteringi ngifuce ngicinise kube ngathi ngiyayifuca kanti phela ngila ngekhatsi kepha ngase sengiyarelaxa mangikhumbula ukuthi eh ngeke ikhuphuke ngoba ngifuca itawukhuphuka ngoba yona inemandla lala ukhona khona Ungazami kufuca ngemandla. INkhosi inemandla. Nasi sinkwa selusuku sakavuka udle. Ngicela kukuhlephulela encwadzini ya-Isaya sahluko 60 verse 1. Vuka Jerusalema. Ngicela ufake ligama lakho lapho. Nami ngifaka lami. Vuka Richard, ukhanye njengelilanga. Ngobe kukhanya kwakho kufikile, inkhatimulo yaSimakadze iphumela etikwakho. Yini kutsiwe vuka ukhanye? Ngilokutsi inkhatimulo yaSimakadze iphumela etikwakho. Alisho kutsi itawu, kepha litsi nyalo kuyenteka. Vuka ukhanye. Lesiphrofetho sivela kusetawuba yiminyaka kutsi loku kwenteke eveni laka-Israyeli, eveni lemaJuda. Kepha Nkulunkulu ngalomphrofethi ukhuluma njengentfo leyenteka nyalo. Ngiko utsi vuka, akasho kutsi ubo vuka noma utawu vuka uma seyifikile lenkhatimulo, kepha utsi vuka ukhanye njengelilanga, ngobe kukhanya kwakho kufikile. Hhayi kutsi kutawufika, kufikile. Ngalamanye emagama, lentfo iphasile emazulwini, wena sale uyivukela ngoba lizulu seliyiphasisile. Nkulunkulu sewukwentile kukhatimula kwakhe etikwakho. Ngiko-ke lesiphrofetho sikhuluma ngalesikhatsi lokuso, noma kungabonakala emva kwesikhatsi, kepha Nkulunkulu utsi deal done, sekwentekile. Nako lokumangalisako ngesetsembiso saNkulunkulu, akakhulumi ngelikusasa kutsi kutawukwenteka, kepha ngoba sekuphasile kuye, utsi sekwentekile. Ngitsi vuka ukhanye. Mangabe kukhona indzawo bowungasahambi kuyo kumbe kukhona titolo bese utigega ngoba uva ngathi awusenamali, vuka uhambe. Uhle ungena ucalata utsintsatsintsa leto timpahla. Mangabe kukhona la bewungasadli khona ngoba uyabona kutsi ewu ngingubani kutsi ngingadla lapha, vuka ukhanye. Vuka ubonakale khona, uhle uyowuhlala khona nje ushawe ngumoya wakhona. Batsi bayakubuta ucela imenyu, ubuke udle la kumenyu usukume uhambe. Vuka ukhanye, ngoba inkhatimulo yaSimakadze iphumela kuwe. Ngalamanye emagama, vuka ukholwe kutsi vele sikhatsi sakho sekuvuka, vele sikhatsi sakho la inkhatimulo yaSimakadze iphumela kuwe. Makuphuma lilanga, ematolo ayahhohloka. Kanjalo nenkhatimulo yaSimakadze mayiphumela kuwe, loku bekusolo kuhleti kuwe kuyahhohloka. Loku bekungatsi kusephetfo lesibi makuphuma inkhatimulo yaSimakadze iphumela kuwe, kuyahhohloka. Vuka ukhanye. Kumbe kunetimpahla bewungasatigcoki ngenca yekugula. Awuvuke uhle ungena kuleto timpahla. Vuka ukhanye. Hhayi ngoba ema-feelings asho njalo, kepha ngoba inkhatimulo yaSimakadze. Iphumela kuwe. Amen.